Balisabele abantu bedolophu yaseMatatiele ikhwelo likamongameli uCyril Ramaphosa lokuba mabahlale ezindlini ukunqanda ukunwenwa kwesifo i-coronavirus. Usuku lokuqala lwanamhlanje kubonakele ugcuntswana labantu bengena ezivenkileni beyokuthenga izinto ezimbalwa. Ayikho nemiqondi yemoto edla ngokuphithizela kule dolophu yaseMatatiele, ukanti kunguye wonke umuntu onwabileyo ngumyalelo kamongameli ngunamaphara akhala ngendlala. Yasebenza ngoku utheni umsebenzi kwenzeke? andithi the coronavirus yabo lesibhayisisa sesenjani or bazama ukusidecrease apha emhlabeni or kenzakalala sa anazi iphuma nibona asazi nama-symptoms wayo sibona sifana qasaba but niyalamba nje into enina siyalamba akho umsebenzi awukho phela 21 days sohlala ngepoverty at least abantu abahola baselela amaphisa thina anisakwazi ukusebenza asakwazi ngoba abantu abekho ke Into engabonakaliyo kwangoku ngamajoni kunye namapolisa. Usuku lwanamhlanje alufani nosuku lwayizolo, nalapho ibiyinyambalala yabantu bebeze edolophini bezokuthenga ukutya. Omnye usomashishini ufanise usuku lwayizolo nokungathi kusondele isuku lweKrisimisi, naba abanye abathengi bephefumla. Well, today is not bad. It's not as busy as yet. I think it will get busier this afternoon. People are rushing to buy, even though the appeal has gone out, people must be panic. But I don't think it is as busy as we expected. So it's almost as if it's a normal month at this time of the month. okay Ukanti osomashishini abayekanga kumilisela imiqoleselo yokunqanda ukunwenwa kwesi sifo. Abathengi bahlamba izandla xa bengena evenkileni, yaye namanani okungena yalawulwa. Kodwa abathengi abawubambanga umgama phakathi kwabo, i-social distance ngokutsho. Iindaba ezintsha zibika ukuba ngabantu ababini esele besulelekile kwesi sifo i-coronavirus, ukanti ngabantu abayi-927 esele besulelekile kweli lizwe loMzantsi Afrika kwisithuba seveki ezintathu. NdinguMathabo Phahlane kwiindaba ze-The Informer Online.